Siyan. Sera giri rageyon. Itihas. Tahole ei sedokke guri protisthan hono bilupti no oi. Te ikkene hi hoide, edo tirtho jodo guri udibo, todo ekka tomar sot itibasok shokti biraj guribo. Jemon ecche tumi idu, ago dokke tumi jodi egoda puro habide mod bhang heda, tahole nisinore hoide, iya, mane negative, iye hoide ai energy, negative energy aro uju hoti guribo de. Uju hoti songmad, hoti, hoti, hoti. Positive olode tar mane uju subo songmad. Positive olode godhonmulok. Hi hoide? Te uju mane mojbut guribo, tar songrokkon guribo, tigi ragibo positive shokti. Ei positive shokti olode jiyot dhormo protisthan manuj siloban obak, siyen olode positive shokti. Olo puro suor pujibe se durbolota siyani. Puro suor pujibe, mod bhang heba, bijibe, manjore dibe nije heba. Ei durbol shokti, prano utte guribe siyani durbol shokti. Durbol tomare dusongmad anibo. Aje sini hi dusongmad? Ei sala Jomraja hobode, hoibo puro buji habi hi oi, hoisa. Bala Prabhu, mui do bej no habong. Hi bej no habocche? Ei madi prithibi do hobo. Ei prithibi hode hoibo happi. Hode na nya nya hode mor buk prani rokto ronjito gocche ete. Edokko prani gotte gocche. Hodar sala. Ja tui puro jormo obo ja. Bele Buddhontor kolpo jebo, to tor pap mane son no obo. Ja puro jormo. Ja sagol sugor. Sekke hi guribi? Golamo sen upai nai. Ei sette, ei sini olode mane negative force. Negative mane hi guribo? Negative energy, uju hoti, uju hoti. Jibonor pokke durbolota. Sobolota, dan sil bhabona. Jotoi baribe dan sil bhabona, totoi paibe koi muhere tarona, totoi muho hoi jebode. Hiribo, muho baribo no hoibo. Sil til no palor, prani doya no goror, suol ro pujor, biji hor, habi hor. E? Tahole tomar muhogan uju baribo de. Anda pot sungne, sungno ebar. E? Te bhabana tabana nei, pot andar sungno ebar. Olo jiyegoi. O holna hudu so, no sunibo te hajom mora hal. Ele phiri na, phiri na, sini pottan sini nei, sini gele muribe. Muro guri tuli jak jana hoide oi. Jatte manuchore hal ele no sunibo. Jarottun harani thik age, bele hi hoi, kono hi dagi hoi. Ei, iye indi bele, iye sindi sotte, sindi se obosta harap, sindi gele muribe goi diye. Denedi pitte, denedi pitte, o. Bele denedi bele jedong, indi gele bele obosta harap obo. Te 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 pottani tyag guri. Siyeni aro dhormo hoda. Buddho hodani hoide na, prano hutit no jeyo, suri, beri deri, mitte hoda, mod kadadi no jeyo, hona mane. Prani no hujjo, mitte banijjo no hujjo. Nesa tesa loi hel no heleyo. Pottan degi dana. Hanani gom tale sunibe, hanani halel no sunibe. Jombora bo ja noyo sune te. A hana, hana di hono suno no jai, bora. Te hene pot poriborton guribo. Ei muge mot khai, bang khai, no sune hotte gore, prani puji hole, sibe jombora hal de se. Te no sunibo. Haje sunile hamakkai, te pottan tek guribo je, siyan bul pot. Ei je te hono hono bole asrob age, ja pedalot poje de, tani nejai. Hono hono asrob age, usur logot nejai. Hono hono asrob tijjok prani luge, prani hule nejebo. Hono hono asrob norogot bari dibogoi. Tahole se asrob hi? Praniun pujor, igun to saile do mor hi obo, rojgar homi jabo, posa ene porem, ene pore bhat habem, puro bijil dukko tenga pai. Sini hode asrob. Asrob mane no sarede ai. Onnodi hoide upadan, pancho upadana. Maya momota thaide siyot. Karon te hurlo somporko gorette. Jemon hurobo je habar pujer, suorbo habar pujer. Tar mane siyot ekkan somporko oi jiyegoi. Uju guri hodan hole. Somporko hi? Suorbo guek guek dogorer, sagollo meh meh gorer, hurobo niyok niyok gorer, je dogoronnoi tara. Hobal pora more je habor. Ta hi hoide ama idu ecchoi. Ama idu do tui jog dilegi. Tui do huro one onubhob guri hebe. Haba hade hi anya duk. More je habor. Sagol one hali barit gele hi obosta oi? Tui manuj hobor no potte ai. Sagol one iyan bhog guri hebegi. Hodo jonmo. Sekkere bujibede sagol one. Ei pabor pele haba hana hodo duk. Sala. Phang guribo te. Suguro luro dechchoi bujo, sagolo uro dechchoi, guru uro dechchoi. Hi guru habi otte. Iya hi hoide, emon do diyong. Ha na hi hoide, empen aro hi, iya, empen aro diban sidu. Dule guru habon, ar dhormo guru. Dhormo guru jone hodon de, no habon bile ar tara. Honna hobor bujoj. Ek hoda guru haba obhijan pagoj jene bana guru habi eriye. He he chomui honga guru no haibe ar, noyo heba, noyo hinibe, noyo ja jogono dibe ar. Hini pap, paber boja bari gele rokka nei. Hi? Hi gururo jormo olode. Songottonoro jormo ona sidu. Sen bujai. Ei je te guru mangso no heba, mojora no heba. Hi guru mangso mojora. Ege bigyaniye hoi dedon de, mane era mangso heyettun manucchor ayu homi jar. Sigun hom bajon. Tar pore bibhinno rog bedi bajar, cancer tencer bibhinno. Sini bele unnoto haddo noi. Udo bibhinno jador hodi jangor siyeni. Unnoto haddo hi? 10an bigyani formula tara iye 1000an haddottun bajinei jeyon de, ek toma mangso nei. Gom haddo bilinei. Ek toma majo nei diye, iyen bele gom. Bele mojeran bele bej gom. Guru eran gom. Guri era gom, bele sora era gom. Hadi era hande. Jonan obbek dekkong sunnoni gom bilinei ontorot ekkan siyan hi hoide iya obbes oi jiyegoi. Hintu asole hono research nei. Te ege research guri degodonde mangsot, mangso ekkano mane super food noi. Super food hoide hare all best food. Mane gom haddo. Jiyan je sorirano rokka guri pare. Dirgho jibon oi pare. Rog mukto thei pare, tar hana iyo soriror moddhe hono hoti no obo, siyan ede super food. Hintu ei era mangso jini han, pet pule hitte, hi ane stomach grohon guri no pare de, adar no mile de, ekkena bekka mole pet pulebo. Ei baja pora, nesa, dhumpan, ini jibonore ottonto te iya gore, najuk gorebo. Life-ore motamoti te doga gore felebo. E dhumpan ano, dhumpan hitte han? Hon moja siyan? Siyan de bana bana oi, ei ai hoide. Nicotine name ekkan tisina ane, iya, madokka siyan hoide iya. Nesare, iya, hi hoide, nicotine nesa. Nicotine nesa sene porane mage dede. Oi modtan olode oi jibba tisina addicted gore dede. Addicted sombogo dokke tane de ai. Obbes sane. Te nesa sari no paron, dhumpan, oi hi hoide nicotine ane tare tani ragai. Te porane mage, odo lab hode hissu nei. Dhumane ayu homi jai. Onek siret hadot lega age se. Lega agede dhumpan bispan lega age. Tar poreyo han. Ui ekko bo iye oi, hi hoide buro mile hotte. Ui sunyonge ai. Hoide manje jodi habuk bele habuk, urin sore padon de ai. Jara sugor urin songorere. Bele succhongo bele baja baja oye, hi hi goron. Sindi gele sibe lagile saj poron de ai. Te hotte, hoide dok dunu dolo hoide more jodi habuk padile hor sodo bajimbo hor mui. Edo pani mage. O baba, hi tisina. Suchang baccho pugut pude hoide bujo. Te sibe no dore bode ai. Hoide dok dunu dolo dile hor bajimbo hor mui. Nari, sanye tisina hobo. Tisina hidikke hor bo. Ekko mok bande, bohut bojor agedi seni. Te jomo jugot mui nuo nuo jiyonge ai sidu bhabona gora. Sittun pangoj jiyong ekkan jagat, Tibire Sora bili hon, Bunduk Banga. Pangoj jene je belle sidu bhat hebonge ek ret jeye. Te mok bande bo thai se hiyonganot. Me do sodda goron ijebe, sini jaga jane jan do, thaiyo do nejeyon de ai. Agon ejeyo. Hinne mui modu do edokke guri manuj etton jadon, te snorot boi agong mui. Te ui baredi bocche. Edokke sitkal obode parapang, te baredi bocche daba uggo har. Song guri tane bujoj. Te kuk, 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 bege juro oi. Undi to hai. Jai de hotte, morile kayare moribo de. Morile kayare moribo de. O ma, mone na amar je ki trishna. Hene he murim bo hoide, ton no sar. Agatte trishna. E mui agon, hotta sunong aro mui. Ui kuk kuk gore do ekka juro oi. Aro jon haji gure aro tan dibo, aro kuk kuk kuk. O baba, hi harbar obotte igun. Edikke trishna sobol. Dole hotte aro kayare morile, kayare moribo de. Mo hotte iben no paribo, iben no obo. Tahole so, hono lab age se, uju hosto obar, to no buji. E, hosto obatte na kuk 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 da adam ra oi. Erede juro oye jane. Ma re ma, mane no onge ba, no obo ibe. Mane hoileyo no obo. Ibe mane obola dalle pojje goi. Ei sidikke ai. Ei jini hono lab nei. Ei je hoi dongotte, dhori na dhormo hoda pasapasi, ei sustota mane bidan. Karon amonore birokto gorode bej. Adu pire, hangel pire, buk pire, no hon di na. Amonore bejal oi, sedokkani hoi de ai. Te ikke hotte rog bedi, ei Ayurvedic sastro mote hi oi, age muni risiye bole diyan pada hub gurutto diden. Ekkan ede nim pada, ekkan tulosi pada. Benne belle tulosi pada, hi hoide hangidik hangidik sabe sabe heleyo rog bedi no oi. Bat, pitto, kop. Bat, pitto, kop. E tinanottun bole jodo bedi oide. Se bat, pitto, kobore ke thegai? Ekmatro nim pada, tulosi pada. Te manje icche lakh lakh tenga doctor-une bari don do hosto pan. Bek bat pitto kobottun se osukkani oide. Te sini thegebar lai diyan pada hoide tumi gurutto do. Diyan pada mane ekkere tumi regular jon sini soccha rageba, bebohar guribi, ek somoy dol, hi hoide, tenga poije horoj no jeyeguri susto sorire mane bisoron guri paribi. Ei olode mane sastriyo hoda iya. Ayurvedic sastri bele siyen truti age siyen noi, asole hintu accurate. Thik age, mui bekkani siyonge ai. Karon se padani virus mukto gore, virus theke rokka gore. Tulosi pada hi corona torona virus ta hure thebar no dibo. Jemon nim pada o sanye, unseen virus te mane dure, keep away. Durot rage dibo de. Ei no pare sini. Maji moje hom obak si. E nim pada boyarano bhalo manjo do. Mane se nim pada bacche guri dhorona boyere, jar nim gaccho mujungedi age. Se boyaran hele otor se mane soriran gom thebo. Sanye. Ebon maji moja jigun manjore hoti goron, besi judi tumi iya lagode oi hiju tulusi gaj sekke sigun oi no paribak. Mui biyannan jene se ebara tulusi pada o diyon. Bana pada biji hano tara, el pada. Se somare tulusi pada. Ma hote eder do bujon seni. Ei prosonge arekkan hoda, sorpek gaj, jogona gaj, dumur gaj, bujai siyen bekkun dumur gaj family ai. Ei sorpek gaj hoide suru guri. Sudu mane gulogun noi, padaniyo mullo. Tara sidu padaniyo han. Sorpek gajo pai idu don da habi sama une. Mare, Bijoypur ekko ela dol ekko sorpek gaj, iya, jogona gaj. Homole ole mui mone hoi jagat bujon rageyon de. Don habi pele sibe. Mui gele hongoi, sit puri motto se gacchot dale. Bana goragan agede. Mot jatte Changma hotte mujo ago jumiye manuj to. Obbes agede ai. Gaj hi habana? Ei prakritik gaj, lageye gaj to lageye gaj. Lageye gaj bej agana. Karon iyan prakritik sompod. Karon poribesh gom agede hobor po. Jogona gaj, hi hoide guloguno pegeyo han, manjeyo han, tar pore, jib jontu bajon, rukko prani bajon haddo, maje han, te hi hoide manuje hele rog mukto dan. Ei dumur gaj family dhurinei oi pare, jogona gaj oi pare, dumur gaj oi pare, sibe sorbek gaj, dumur jati bekkani hoi. Te sigune manjor sustota bidem guri pare, tarar se khomota age, bigyani porikke gojjon de ai. Hei te Thailand-ot je paide, packet elo paide ai, sorbek aro iye, jogona gulo. Suge saga sagare bejan de hub monga. Tara padaniyo han, guloguno han. Vietnamot dega jiyede bese sorbek gacchore tara paga guri rayon de dole. Ei jottono, mondole benga ok, aliye ok, jottono goron. Aro sini pani tuli rai de aro. Dumur gaj, mane paile lage bade no habibe. Jiguno baganot te hodi no uribo. Dumur gaje hi gore? Toj dage dibo de aro. Pani ragebo de. Sorbek gajo ragai. Jogona gaj, ei suguni ai. Ei senne gaj no habana. Paile lagana. Ei sen olode hi? Dhyan pada. O, se pada ekkan mui clear guri hong. Diabetes, ei hi hoide? Ei dumur pada, sorbek pada ba jogona hulo pada ai. Uji uji paniyan hele, mane rani hele, tumi ole haja heballe haja ha. Ei diabetes ole hub upokar. Dumur gulo, sorbek gulo bari upokar heni. Tar pore aro hi, iya, diabetes ole haja hola hana. Haja hola. Hub upokar, ei diabetes ole anti shokti. Diabetes ore hudu drive away guri dibo. Tar pore hodokkani hi hoide hub proyojon, sini poije horoj no jai, ekka soseton loi de ai. Te benne bille durit khali bade, tulusi pada benne hele, bille nim pada hele. Te nim pada judi iya benne haj, bille tulusi pada hele. Sidikke guri tahole hei para jai. Te motamoti hali pede hebo, te hei ai ekkana, 5 minute pore pani hebo, pani hele bhalo. Tahole soriro hub upokar guribo. Ei hitte, ei dhyan pada salu ragele rog bedi no obo. Ei jini hoi donge hitte, bedi bedan hodo hosto pan. Tobot lage ba, tulusi gaj. Tobot, palle gom madit, goro puri hare ai. Tar pore aro hi, nim gaj lageba, hoi ekko de iya uttore aro iye dobine gurinei. Nim gaj bojarane jahate, unitton lage bojarane ane bachan iya, ar hi hoide, duinottun no jahate bojarele ane, ama gor, bala goro side-odi se bojaran jeno jai. Tale siyon mane virus mukto thebo. Ei ai. Te sedokke guri se dibe gajo pada ottonto mulloban. Manje sini no goron hine hoto lakh lakh tenga, 20 lakh, 30 lakh, 10 lakh, 15 lakh tenga horoj guri to aro gode dubi dubi jai. Hoide siyan jotton golle hoide se rokkan obar elo no oi se tor. Sigun sebola. Ei sedokke de ai, hintu manje sini no bujon, ijeb no goron. Short life. Ekka, mane ei je short somoy borot judi rogarotte bajileo hi lab olo? Ei te aroggo bole poromo lab. Tenga poije sona rubo muni mukta labottun susto tana boro lab. Susto tana, ei te Buddho hoyede. Aro ki tumi toman dhoni tha oye hare hoba? Je sontusto thebo te dhoni. Jar satisfaction nei, te ole gorib manuj. Huju sai sai guri dukko. Ale satisfaction tha puribo, chesta guribe hintu alsi guri bone theba. Ham goro ja pai ta huji theba. Besi seba hintu nischit bor aja no guribe. Ja po ta huji theba. Manje do haje bejjan san. Hintu manje ekka bogami guri nischit prem gurine jon ham goron, no pele bai poron. Hintu siyen ole ogyanota. Jokke gyan to, jemon iye, hi hoide, icche bigoto dukko, omohe jonmai na, icche bigoto dukko. Mui sangor pebar lai sangor, judi no pang gai, birat duk, ekkere mu suru hala oye mu, no pai ebla pebatte siye, bangi poron de ai. Hintu progga thale, sendi mane hodo somoi, mane pebode, no pebode, thik nei, peleo mane eto besi hi, ar no peleo hi. Hi? Ei, mane rattun bole moho no thebo, tai sini bad di paribo, tai sini hosto no hebo. Moho thele hosto hebo. Icche birat dukko, omohe jonmai na. Ei sotto rago mone ekko bo iya bhulo na. Aje lobe priyo bichchad dukko ni pai. Priyo bichchad, jibere hoj pai sen, je malan hoj pai sen, ajele besi duk pande ai. Tar pore hi hoide, jemon priyo bichchad dukko, tara no pan, tar pore odeso, tar pore opriyo som dukko, odese ane na, opriyo som dukko, je hingse age siber proti. Tattun mane hi sene, te bele hoi no pang, dei no parongor siyan nei. More gelle muso goi, no buje hoye de ai. Tum. Ei jette, icche mane hi hoide, opriyo somagom dukko odeso ane na. Jar hingsa nai, opriyo bekti, more hoi no pang, ere se jar sin no thai de ai. Ei, tahole mohogan doi, jiyan sebo siyan no pele te duk no pai, jar moho no tebo. Moho thele duk pebo, iyan siyong, no pilung, bangi poron de ai.